Kardom don marli atum, lasi ili Arleng atum ke sarsar palamthe sitame do. Arleng pomat Arleng deng pu hedi. Nahok le dodun sitame Arleng deng. Lasi ilitum non sitame thekpon longji. Election nangle-ong, alam ke abang nangklang-ong. Ahok lo choro parpik nangji akehai Angtong Ingti Kathar aphan alangli aning kehang kacheber-un apot. Lapen ke alangli rat aphan mathasi, lapen party aphan mathasi. Alangli mena aning kehang sitame alangli sacrifice detlo, je cheber thiplo, lapen ke alangli dojoilo, je party si keme aphrang lang, lapen ke rat aning kehang si kethe lang pu amatsi. Alangli abang ke aning cheber thiplo, alangli arta avelang tema, alangli ke inut riso lang tema, sitame choro parpik nangji. Bang kaprek an pangbar damlo pulo tangte akesar atum anta suthu thedetlo alangli abang ke. Aning keding thu. Athe alangli kachesong long punon, ayat long punon, alangli kaike ta aphi do de, aphrangsi do. Lapen ke khei aphan pulo tangte alangli kaike sitame aphrangsi do. Lasi non sitame labangso angthek ke paklang daklo. Lasi alangliphan choro parpik nangji sitame non ako alangli pen alam kejutdetlo, ako akaprek abang ke klang thulelo. Lasi non abang ke kopilo ma pulo tangte opposition versus opposition si nangklang thudet. Congress versus APHLC. Alliance kedo sitame kopi a-alliance kedolo ne kachetonte thektik. Alangtum opposition hian angbong sitame lam kachepangjar lok, lapen ke alangtum angbong si ron ta kachethur thuji anbak sitame do. Si alam ke abang ke kopilo ma pulo tangte nanglitum kadokave sitame chiniji. Akehai Dhaneswar Rongphar, alangli Rongkhang pensi thuri pulo, lasi ilitum thekpon longji Urmi arni alangli sitame nomination e-file damji aphan Hamren palelo. Lasi alangli hadak lerok pen amat alangliphan office arlo palut longledet pusi pu, minute 30 anbak ke alanglitum hongsi do nangkoklo pusi ilitum thekpon long. Lasi minute 30 alangli dodet aphi sitame apor dolang. Apotsi alangtum documents kadokave sitame chesik laplo, lapen ke kipi damji aphan damlo pusi pu. Si halabangso kipi damji ahut apor abang ke dolang pusi pu. Baji 3 chokche chot lema baji 3 chok-i dokdok alomlo pusi pu. Alanglitum CCTV footage alam an sitame pu, jongsi nangtum bisas se kroikre pulote CCTV footage sitame do pu alam lo. Lasi alangtum hadak lelo, amatsi ke dengdundedet pusi pu. Kopi pulo pulote hapu Congress pen a-candidate abang a-pressure kepisuk kali pusi pu. Je padeng longledetji aphan. Jo lapuson. Ha konane ne pen, high command pen, nane pen, ha Guwahati pen, nane pen lapuson call nangle, padeng longlelo tangho, ya tangho pu lapusonsi pu pusi pu. Lasi alangli ke matlo ma pulote ilitum chiniji Augustine Enghee pusi alangli abang amen puponlo, lapen alangli akoi pilo je Augustine Enghee aphansi, je hala Congress pen a-candidate aphansi, alanglisi pressure pithip lapen ke padeng longledet pusi pu. Lapen alangtum penang an alam chepholo pusi pu, alanglitum kachetheng kachechokji anbak an sitame nanglelo pusi pu, kachington kachingthi pusi pu. Lasi halabangso kangton along kengsang atum, Bihari atum an sitame nangtondunset pusi alangli akoi pilo. Lasi laso apot alangli aning oi lapen aning duk. Lapusi alangtum ke Congress along alliance ke chedon amatsi chedondundelo pusi alanglitum ahin pen pulo. Alangli ahin pen pupon thulo je Congress aphan votes kejok ke lake BJP aphan votes kejok atenglo pusi alangli abang ke puponlo. Apotsi netum ke chedon amatsi chedondundelo pusi pu. Ahok pahai nang regional party APHLC pahai nang sitame Congress along ke chedon amatsi chedondunde alliance ke pusi alangli ahin pen puponlo. Lapen hapu ilitum langdamlo pulote Augustine Enghee pen sitame akoi pipon pusi pu je la Dhaneswar Rongphar alangliphan abang ke CEM si election kepathurdun toi pusi pu. Lasi kepadusi arni ke nomination e-file dam edamlo pusi pu. CEM si alangliphan tangka pidet pusi pu. Lasi non nangkethurdunlo pusi pu. Lasi tangka cho-enamdet apotsi alangtum ke lapuson keklemlo pusi akoi pilo sitame alangli ako pu Dhaneswar pen abang ke chethakdun thulo je neli tangka en-e pusi pu. Tangka en-e. Ako neli ke party pen sitame che-o-e lang. Neli party pen che-o-etlo pusonte ajat le akoi nangpi ta belek alam. Tame neli party alongsi cherap lok lang, party pen che-o amatsi che-o-e lang, kopusonsi nephan tangka cho-endet pu akoi nangkepi ma, lapen a-proof avepin pen alangtum kopusonsi nephan lapuson akoi nangkepi ma pusi alangli ahin pen sitame puponlo. Si langdam-etlo pulo tangte kadokave ke ilitum kachinidam nangji abang ke lalo je. Laso atenglo pulote kehai aphan abang chetoroklo. Alliance le do thomkep sitame alangtum kehai abang ke chetorok. Athe pi pulo pulote a-election nangtebok ong, alam ke avekvek vokvok abang ke ong-ong. Nangtebok ong, alam ke avekvek vokvok abang ong-ong. Si ahokpet alam abang ke neli pudakji. Pini alangli APHLC ma, Congress ma, alangtum aphan kekroi arat atum abang pini ta thek, aning soluk ta thek. Sitame ahokpet alam abang ke rat atum ke non ke aning dukbomlo, lapen chepahelobomlo. Aphrang aphrang nelitum arong pen sitame dopik, aphrang aphrang ke penang an APHLC aphan aning kehang, aning kachingsam atum dopik. Setame non ke alangtum team isi angbong, party isi angbong ning isi kave, avek vek vok vok ke-ong ong pen amat aphrang aphrang keklemdun atum an setame ning amatsi ingsamse lapuson ke pusaide. Lake neli pudakji, lapen ke ne lake dak nelitum area pen amat atum saidelo. Aphrang ke chepaduk pikpiklo alangtum. Neli long an setame vangvang, neli hem an setame alanglitum pulo je penang ke alanglitum along le cherapdun nang, aya nang pu. Setame non abang ke alangtum setame aning chelarlaplo. Je, cheplangple. Non ateng pulo tangte netum ke ning amatsi dokdedet khangjanglo pusi penang an atum ke pulo. Kopi pulo pulo tangte netum ke ahoklo, regional aphan nening chingsampiklo, regional pavang nang pulo. Setame la-an aning kechingsamdun pen non abang ke kalidet, osomar rong ro kejui asonsi pinchongdet pusi pu. Lason henlo. Lahenlo ilitum Arleng atum ke. Rat atum ke nanglitum kachepho along ke nangchephodunde. Setame rat atum ke nanglangdunbomlo, nang-observe-dunbomlo. Nanglitum kejapon atum kopisi keklem ma, kopisi kamatha ma, kopisi kacheplang ma, lake arnivangsi nelitum ke nang-observe-dunbomlo. Anuttin abangphutin along setame phone ke otkrai, phone dokrai, social media otkrai. Apotsi nelitum ke nanglangdunbomlo, nangthekdun longbomlo, lapen dak nangmunthidunbomlo, lapen penang an arat atum ke pini arni ahok alam de lake. Social media along penang an atum do ta thek, offended ta thek. Setame ahokpet alam ke rat atum aning bidetlo, aning dukdetlo. Athe pi pulo pulote keparemji ke ruling party aphan pu, setame non ke kachephothu lo ba party hian angbong, ma alliance pen tangho, kopi alliance ke dolone, kopi a-party lone, kopi a-leader lone, ning isi amatsi ave. Hula ruling party aphan ka-criticize ji ke aphi alamlo. Alangtum corruption tangho, alanglitum kopipine keklem kechokche tangho, rigging tangho, ma kopine development kevanve tangho, halahai ka-criticize ji ke aphi alamlo. Non ke mena party hian angbongsi kache-criticize, lam kachejong, lam kachepangjar, mena alliance atum angbongsi lam kacheputot lapen ke alliance ke aphi alamlo, party isivet along an setame lam kachepangjar, lam kacheputot lo tangte. Opposition atum ke hala ruling party atum aphan ke criticize jokplotlo, lapen ruling party atum ke nanglitum aphan ke nang-criticize jokplotlo. Je opposition atum, regional party atum ke lason lason pu ke nangjongsi jokplotlo. Nanglitum mena amatsi kilu chepaklang daklo. Bang nangjong jokplotlo. Pi pulo pulo tangte, bang ke thangta avelo, penang netum haipo pu aning kethe pen dolo, lapen ke rat along ta damlo ning kethe pensi. Lapen ke nanglitum aphan ke bang nangjong sangjong jokplotlo, nangjong jepinlo. Pi pulo pulote nanglitum mena si chejongdetlo, ahokpet alam abang ke. Lalo. Kipudunji abang ke lahenlo, Meghalaya ke ilitum kadokave setame thekpronglo. Haladak ke non ke ilitum thekpon longlo, aron paklangpon-etlo, Sixth Schedule aron atang ateng pen. Alangtum governor pen setame pene-etlo, chedon-etlo. Lapen non abang ke pilo ma pulo tangte, hadak ke kengsang atum ke election thurdun longlelo. Tribe certificate ave pulo tangte hadak ke election amatsi thurdun longlelo. Si, setame lahai issue kevanji ke aphi alamlo, Karbi Anglong abang ke team isi angbong kachejong, kachebu, kachesorsar, ekdom hala ke BJP abe le, kethur pangta le, hala ke netum along nangchekrongsi APHLC le, hala ke ha BJP le, ha Congress le, hala ke Congress pen BJP ke isivetlo, ha Congress pen BJP atum ke vote kejok ta Congress aphan ejok, BJP aphan ejok atenglo pu, ha padu alliance atum angbongsi ekdom pu amatsi chekchek nongnok. Setame ha pulang namlo pulote bang Meghalaya ke arat atum thurlo, chesonglo, a-leader atum ta klempilo. Pilo keklempi ke, non ke hadak ke kaprek non-tribal atum ke election si thurdun longlelo. Setame pini arni ilitum Karbi Anglong abang ke langdamlo pulo tangte, non-tribal atum ta MLA election anta nangkethurdunji, MP election anta nangkethurdunji an bak do. Itum kedamtang setame thekpon longlo, MAC ta kengsang aso dopiklo. MLA ta nangmanpo mo, ephrang evang ke, lapen ke lapuson thakthak si mo ke CEM ta nangmanpo. Athe pi pulo pulote democratic country along ke monit aphu si kalakha. Apotsi non ilitum adim along ke kengsang do-olo, apotsi alangtum setame non ajakong chelong unloklo. Ajakong chelong unloklo, election thur-i aphan ajakong chelong loklo, athe pi pulo pulote alangtum si 55% ke dokoklo ke. Lahenlo, lasi ilitum lang, charlidunpik nanglang Meghalaya ason son along. Athe pi pulo ma pulote hadak ke pini ke, bang ke ekdom kengsang atum aphan ke election amatsi pathur longlelo. Setame ilitum along ke kipu ke voter ID ingthan nangji, kengsang atum aphan election pathur long nangne pu. Setame mena atum angbong jongsi ning isi ave pulo tangte, kaita puverlo. 45% vet a-vote along si ako ning isi ave kachejong totlok lang pulote konatsi ali kedolang mati ho. Alliance ta kedo jongjong atenglo non abang ke. Alliance atum angbong si chejong ronglo, opposition aphan ke side bikoklo. Atho ruling aphan abang ke. Jo lapu.